fàilte oirbh gu Speaking Our Language, gu prògram 68. Tha mise ann an dùthaich Cheilteach eile an-diugh, ann am Baile Àtha Cliath, 's tha e gaothach. I'm in another Celtic country today for Speaking Our Language, programme 68. Welcome. I'm here in Dublin and I'm going to meet one of the many Irish people who have learned Scottish Gaelic. We'll also be talking about looking forward to things. Anns a' chiad phìos, èistibh airson gu bhith agus gus a bhith. Both gu bhith and gus a bhith mean almost or about to be or on the point of. Èistibh a-nis. Taing do shealbh, tha e gus a bhith 5 uairean. Ò, 's math sin. Tha mi a' dol a-mach a-nochd, ach tha mi cho sgìth. Tha mi air a bhith nam sheasamh an seo fad an latha 's cha do rinn mi càil. Cha robh riamh latha cho sàmhach againn. Carson nach dùin sinn aig 5 uairean? Glè mhath, mar as tràithe 's ann as fheàrr. Tha sinn a' dùnadh tràth an-diugh. Tha, tha sinn a' dùnadh dìreach. Saoil dè tha esan ag iarraidh? Ò, tha mi glè chinnteach gun robh e na shuidhe aig an teine fad an latha. Aye, agus aig a' mhionaid mu dheireadh tha e a' tighinn a-steach an seo. Bha mi ag iarraidh dhachaigh tràth. Bha mi an dòchas gum faighinn am bus aig cairseal an deich cúig. Tha sinn gu bhith a' dùnadh a' bhùth ann am mionaid. Tha sinn gu bhith a' glasadh an doras. Seall, tha e gus a bhith 5 mionaidean an dèidh 5. Agus tha am bus agad gus a bhith falamh. Dè tha esan a' dèanamh an sin? Och, tha mise a' dol a bhruidhinn ris. Feuch dè tha e ag iarraidh. Tha sinn gus a bhith a' dùnadh an-dràsta. Tha gràdh an doras, nach bi sibh a' dùnadh gu leth an dèidh 5? Uill, tha sinn air a bhith uabhasach sàmhach an-diugh, ge-tà. Bidh sibh toilichte gun tàinig mise a-steach ma-thà. Tha e gus a bhith 5 uairean. It's almost 5 o'clock. Tha e gus a bhith 5 uairean. Tha sinn gu bhith a' dùnadh. We are about to close. Tha sinn gu bhith a' dùnadh. Tha am bus agad gus a bhith a' falbh. Your bus is about to leave. Tha am bus agad gus a bhith a' falbh. Uill, tha mise gu bhith reòite. Reòite, frozen, reòite. Agus tha ise reòite cuideachd. Co-dhiù, tha cafaidhean gu leòr ann am Baile Àtha Cliath, 's dòcha gun gabh mi cupa tì a dh'aithghearr. Ach an toiseach, èistidh sinn ris sin a-rithist. Taing do shealbh, tha e gus a bhith 5 uairean. Ò, 's math sin. Tha mi a' dol a-mach a-nochd, ach tha mi cho sgìth. Tha mi air a bhith nam sheasamh an seo fad an latha 's cha do rinn mi càil. Cha robh riamh latha cho sàmhach againn. Carson nach dùin sinn aig 5 uairean? Glè mhath, mar as tràithe 's ann as fheàrr. Tha sinn a' dùnadh tràth an-diugh. Tha, tha sinn a' dùnadh dìreach. Saoil dè tha esan ag iarraidh? Ò, tha mi glè chinnteach gun robh e na shuidhe aig an teine fad an latha. Aye, agus aig a' mhionaid mu dheireadh tha e a' tighinn a-steach an seo. Bha mi ag iarraidh dhachaigh tràth. Bha mi an dòchas gum faighinn am bus aig Caiseal an Deich Cúig. Tha sinn gu bhith a' dùnadh a' bhùth ann am mionaid. Tha sinn gu bhith a' glasadh an doras. Seall, tha e gus a bhith 5 mionaidean an dèidh 5. Agus tha am bus agad gus a bhith falamh. Dè tha esan a' dèanamh an sin? Anns an ath phìos, èistibh airson thèid consairt a chumail. A concert will be held. Thèid consairt a chumail. You'll also hear some other examples of this way of using thèid. Do you remember chaidh an doras a dhùnadh? The door was closed. Well, this time we're going to be looking at things that happen in the future. So we use thèid instead of chaidh. Thèid consairt a chumail. Cluinnidh sibh faclan ùra eile cuideachd. Cròileagan, a playgroup, cròileagan, agus cuirm, a social event, cuirm. You'll also hear the names of two types of school, but more of that later. Èistibh a-nis. Bidh seo math. Bidh. Cha tuirt mi riut dè th' ann fhathast. Ach cluinn seo. Thèid consairt a chumail feasgar Diardaoin ann an talla a' bhaile aig 8 uairean. Tha mi uabhasach toilichte. A bheil fhios agad cò tha a' gabhail pàirt anns a' chonsairt? Chan eil, ach tha mi gu bhith faighinn a-mach a dh'aithghearr, tha mi cinnteach. Clann na bun-sgoile agus clann na h-àrd-sgoile. Abair consairt. agus thèid an t-airgead a thoirt dhan chròileagan. Glè mhath. Thèid tiogaidean a reic aig an doras. Math dha-rìribh. Leig sinn ann. Cuin a thèid an consairt a chumail? Tha mi dìreach air innse dhut. Carson nach robh thu ag èisteachd? Thèid consairt a chumail feasgar Diardaoin aig 8 uairean. Taing, a Thella. Dè thuirt thu? Chan urrainn duine a dhol ann, a ghràidh. 'S e Diardaoin a th' ann an-diugh agus tha an consairt gu bhith seachad. Ò, nach eil sin uabhasach. Cluinn seo ge-tà. Dè? Thèid cuirm eile a chumail feasgar Disathairne ann an talla na h-eaglaise. Beileag NicPhàil a' leughadh seann bhàrdachd Earra-Ghàidheal. Tha mi a' smaoineachadh gun tèid sinn ann. Thèid consairt a chumail. A concert will be held. Thèid consairt a chumail. Thèid an t-airgead a thoirt dhan chròileagan. The money will be given to the playgroup. Thèid an t-airgead a thoirt dhan chròileagan. Thèid tiogaidean a reic. Tickets will be sold. Thèid tiogaidean a reic. There were some words to do with education there. Cròileagan is a playgroup, specifically a Gaelic playgroup. Bun-sgoil is a primary school, and àrd-sgoil is a secondary school or a high school. Èistibh a-rithist. Bidh seo math. Bidh. Cha tuirt mi riut dè th' ann fhathast. Ach cluinn seo. Thèid consairt a chumail feasgar Diardaoin ann an talla a' bhaile aig 8 uairean. Tha mi uabhasach toilichte. A bheil fhios agad cò tha a' gabhail pàirt anns a' chonsairt? Chan eil, ach tha mi gu bhith faighinn a-mach a dh'aithghearr, tha mi cinnteach. Clann na bun-sgoile agus clann na h-àrd-sgoile. Abair consairt. Agus thèid an t-airgead a thoirt dhan chròileagan. Glè mhath. Thèid tiogaidean a reic aig an doras. Math dha-rìribh. Còmhla rium a-nis tha Mara NicAnnracháin à Baile Àtha Cliath, agus tha Mara a' teagasg Gàidhlig ann an Colaiste Phàdraig faisg air a' bhaile mhòr. Ceud mìle fàilte gu Baile Àtha Cliath. Tapadh leat. Nis, tha Gàidhlig na h-Alba glè choltach ri Gàidhlig na h-Èireann, nach eil? Tha, tha iad glè choltach ri chèile. An robh e furasta dhutsa a' Ghàidhlig againne ionnsachadh? Tha e furasta do dh'Èireannaich Gàidhlig na h-Alba a leughadh, ach chan eil e cho furasta Gàidhlig a bhruidhinn. Glè mhath. Nise, tha Mara a' dol a dh'innse dhuinn beagan mun obair aice agus mun ùidh a th' aice sa Ghàidhlig againne. Tapadh leat. Is mise Máire Ní Annracháin. Rugadh mi ann am Baile Átha Cliath agus chaidh mo thogail an seo cuideachd. 'S e baile mòr trang a th' ann agus is toil leam e gu mòr. Tha mi a' teagasg na Gàidhlig aig Colaiste Phàdraig ann am Maigh Nuad, faisg air Baile Átha Cliath. Tha Colaiste Phàdraig 200 bliadhna a dh'aois agus 's e oilthigh a th' innte. Tha mu 4,000 oileanach aig a' cholaiste uile gu lèir. Bha bòrd Gàidhlig aig a' cholaiste o chionn ghoirid agus bha oidhche mhòr againn. Tha mi air a bhith ag obair ann airson iomadh bliadhna a-nis. Nuair a bha mi nam oileanach ann am Baile Átha Cliath, ghabh mi ùidh ann an Gàidhlig na h-Alba agus gu sònraichte ann an litreachas na Gàidhlig. An dèidh dhomh tòiseachadh ag obair, fhuair mi cothrom a dhol a dh'Alba airson a' Ghàidhlig ionnsachadh. Chaidh mi gu Sabhal Mòr Ostaig an toiseach. Bliadhna an dèidh sin, chaidh mi gu Cille Bhrìghde ann an Uibhist a Deas. Bha mi a' fuireach còmhla ri teaghlach an sin agus fhuair mi cuideachadh mòr leis a' Ghàidhlig. Chòrd Uibhist rium uabhasach math. 'S e eilean brèagha a th' ann. Bha mi a' fuireach ann an àite glè shnog mu choinneamh eileanan Bharraigh agus Èirisgeigh. Tha ùidh mhòr air a bhith agam anns a' bhàrdachd aig Somhairle MacGill-Eain. Rinn mi sgrùdadh air a' bhàrdachd aige agus sgrìobh mi leabhar mu dheidhinn sin. Bidh mi a' dol a dh'Alba glè thric agus tha càirdean agam ann. Bha mi aig Co-labhairt Mhòr Cheilteach ann an Dùn Èideann ann an 1995. 'S e rud eadar-nàiseanta a tha ann an eòlas Ceilteach, is tha e math gum bi daoine à tìrean eadar-dhealaichte a' coinneachadh. 'S e Gaeilge a th' againne air Gàidhlig na h-Èireann, agus tha sinne a' bruidhinn na Gaeilge aig an taigh. Tha dithis chloinne, nighean agus mac, agam fhìn agus aig an duine agam, Tony. Is iad Deirdre agus Eamonn. Tha Deirdre 7 bliadhna a dh'aois agus tha Eamonn 4. Tha sinn a' fuireach ann am Baile Àtha Cliath faisg air Pàirc Fhionnuisce, is e sin Phoenix Park. Tha sin math airson na cloinne, oir chan eil pàirc cho mòr ri Pàirc Fhionnuisce anns an Roinn Eòrpa. Uill, bha sin inntinneach, nach robh? Anns an ath phìos, èistibh airson thèid do stad, you will be stopped. Thèid do stad. In this type of phrase, you use words like do and mo and so on for my and your. Èistibh airson thèid mo chàineadh, I will be criticised. Thèid mo chàineadh. Ma bhios tu a' falbh ro luath, thèid do stad leis na poilis. Tha mi an dòchas nach tèid mo stad leis na poilis a-rithist. A-rithist? Seadh, tha Coinneach air a bhith gam thoirt a-mach anns a' chàr agus chan eil e uabhasach math. Aon latha, bha sinn a' dràibheadh dhachaigh nuair a chaidh ar stad leis na poilis. Carson a chaidh ur stad? Och, bha na poilis ag ràdh gun robh mi cunnartach air an rathad. An robh gu dearbh? Bha. Uill, tha mi an dòchas nach tèid ur togail leis na poilis an-diugh. Ò, cha tèid, cha tèid. Chan eil sinn a' falbh cho luath 's a b' àbhaist dhuinn. Agus cha bhi sinn a' falbh luath idir. Cha bhi. Ò, tha sibhse fada nas fheàrr na Coinneach. Tapadh leat. Ò, ma nì mise rud sam bith ceàrr, thèid mo chàineadh le Coinneach. Agus nuair a bhios mise a' dràibheadh, bidh an t-eagal air, agus bidh e a' dùnadh a shùilean. Bidh e a' dùnadh a shùilean? Bidh. Agus chan urrainn dhòmhsa coimhead air an rathad agus air a' chleoc. Nach urrainn? Chan urrainn. Faodaidh sibhse coimhead air a' chleoc agus coimheadaidh mise air an rathad, agus cha tèid ar stad leis na poilis. Ceart? Thèid do stad. You will be stopped. Thèid do stad. Nach tèid mo stad. That I won't be stopped. Nach tèid mo stad. In case you didn't work it out, cunnartach means dangerous. Cunnartach. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil Mairead glè chunnartach air an rathad. Seo iad a-rithist. Ma bhios tu a' falbh ro luath, thèid do stad leis na poilis. Tha mi an dòchas nach tèid mo stad leis na poilis a-rithist. A-rithist? Seadh, tha Coinneach air a bhith gam thoirt a-mach anns a' chàr agus chan eil e uabhasach math. Aon latha, bha sinn a' dràibheadh dhachaigh nuair a chaidh ar stad leis na poilis. Carson a chaidh ur stad? Och, bha na poilis ag ràdh gun robh mi cunnartach air an rathad. An robh gu dearbh? Bha. Anns an ath phìos cluinnidh sibh trì faclan ùra. Thathar, bhathar agus feumar. These are known as the passive forms of the verb. Thathar an dòchas, it is hoped. Thathar an dòchas. Bhathar a' bruidhinn, it was discussed. Bhathar a' bruidhinn. Agus feumar barrachd airgid a chosg. It will be necessary to spend more money, or more money must be spent. Feumar barrachd airgid a chosg. These are impersonal words that you'll hear quite often on the news. A word of warning, though. The following news headlines, cinn nan naidheachdan, are unlikely ever to be broadcast. Although the weather forecast sounds all too familiar. Èistibh a-nis. Agus a-nis gu cinn nan naidheachdan. Thathar an dòchas ri drochaid eile a thogail eadar an t-Eilean Sgitheanach agus Caolach Aillse. Thathar ag ràdh gu bheil an drochaid a th' ann an-dràsta ro thrang agus gu bheil muinntir an eilein ag iarraidh tè ùr. Anns a' Phàrlamaid an-diugh, bhathar a' bruidhinn air airgead a chosg air bàtaichean iasgaich ann an Alba. Thathar an dòchas gun tèid tuilleadh bhàtaichean a thogail, chionn 's gu bheil an t-iasgach cho math an-dràsta. Tha Comhairle nan Eilean ag ràdh gum feumar barrachd airgid a chosg anns na h-eileanan. Seo neach-labhairt bho Chomhairle nan Eilean. Feumar barrachd airgid a chosg anns na h-eileanan gun teagamh. Agus mu dheireadh, thathar an dòchas cròileagan Gàidhlig fhosgladh ann am Valparaíso ann an Chile. Tha e coltach gum b' àbhaist do sheòladan Gàidhealach a bhith a' seòladh a-mach à Valparaíso. agus thathar an dùil gum bi clann gu leòr ann am Valparaíso airson a dhol dhan chròileagan. A-nise sùil air an aimsir. Latha fliuch a-màireach ma-thà agus Dimàirt, Diciadain, Diardaoin, Dihaoine agus Disathairne. Agus thathar an dòchas gum bi grian ann feasgar Didòmhnaich. Sin e bhuamsa ma-thà, feasgar math. Thathar an dòchas, it is hoped. Thathar an dòchas. Bhathar a' bruidhinn, it was discussed. Bhathar a' bruidhinn. Feumar barrachd airgid a chosg, it will be necessary to spend more money. Feumar barrachd airgid a chosg. Thathar an dùil, it is expected. Thathar an dùil. Chuala sibh faclan ùra eile an sin. Muinntir an eilein, the people of the island or the island's inhabitants. Muinntir an eilein. Labhairt is talking or speaking, like bruidhinn. Neach-labhairt is a spokesperson. You'll hear the word neach used very often these days because it doesn't specify male or female. Cluinnidh sibh faclan mar sin gu tric air na naidheachdan. Èistibh a-rithist. Thathar an dòchas gu bheil drochaid eile a thogail eadar an t-Eilean Sgitheanach agus Caol Loch Aillse. Thathar ag ràdh gu bheil an drochaid a th' ann an-dràsta ro thrang agus gu bheil muinntir an eilein ag iarraidh tè ùr. Anns a' Phàrlamaid an-diugh, bhathar a' bruidhinn air airgead a chosg air bàtaichean iasgaich ann an Alba. Thathar an dòchas gun tèid tuilleadh bhàtaichean a thogail, chionn 's gu bheil an t-iasgach cho math an-dràsta. Tha Comhairle nan Eilean ag ràdh gum feumar barrachd airgid a chosg anns na h-eileanan. Seo neach-labhairt bho Chomhairle nan Eilean. Feumar barrachd airgid a chosg anns na h-eileanan gun teagamh. Agus mu dheireadh, thathar an dòchas cròileagan Gàidhlig fhosgladh ann am Valparaíso ann an Chile. Tha e coltach gum b' àbhaist do sheòladan Gàidhealach a bhith a' seòladh a-mach à Valparaíso. Agus thathar an dùil gum bi clann gu leòr ann am Valparaíso airson a dhol dhan chròileagan. Tha an t-àm ann a-nis airson na dràma againn, Càirdeas. And last time, Kate told Murchadh that it was all over between them. Let's see how he's taking the news in the cold light of day. Càirdeas. Latha math, a Sheonag. An robh fear beag mo ghaol a-raoir? Bha, tha e shuas an staidhre fhathast. Chaidh sinn uile a-mach a choimhead air film a-raoir, agus bha sin anmoch. Ò, 's math sin. Bill, thuirt Coinneach rium nach robh cuimhne aige cuin a chunnaic e film mu dheireadh. Tha fios agam, ach thèid a h-uile càil a chur ceart a dh'aithghearr. Tha Kate gu bhith ag obair còmhla rinn air Càirdeas. Tha sin glè mhath, Bill. Ach tha droch naidheachd agam dhut. Dè? Dh'fhòn an t-ospadal an-dè. Tha obair aca dhomh, bha mi ga iarraidh. Agus tha mi ga iarraidh, Bill. Tha mi duilich. Ach feumaidh sinn an t-airgead. Bha mi airson a bhith cinnteach gun robh thu ceart gu leòr. Tha, tha mi ceart gu leòr. 'S math sin. Tha Eòghann gu bhith a' falbh gu flat an-diugh. Tha. Bidh barrachd rùm agad ma-thà. Bidh. Bidh Kate toilichte. Ò, bidh. Feumaidh Kate a bhith toilichte. Tha i air cuideachadh mòr a thoirt dhomh fhìn 's do Bhill. Bha i uabhasach math air a' fònaigeadh a-raoir. Dh'fhòn cailleach bhochd agus bha Kate cho coibhneil. 'S dòcha gum bu chòir dhòmhsa fònadh gu Càirdeas ma-thà. Carson? A chionn 's nach robh i uabhasach coibhneil riumsa, no ri Eòghann. Nach robh? Cha robh. Thèid Eòghann a thilgeil a-mach às a seo, a chionn 's nach robh Kate toilichte. Agus thèid m' fhàgail-sa leam fhìn. Cha bhi thu leat fhèin idir. Uill, cha bhi Kate a' tighinn an seo tuilleadh. Carson nach bi? A chionn 's nach eil sinn a' falbh còmhla. Nach cuala tu? Cha chuala. Tha sin glè neònach. Tha mi a' smaoineachadh gum bi Kate ag innse a h-uile dad dhutsa. Saoil a bheil àite sa chròileagan agaibh do mo mhac? Tha e gu bhith 4 bliadhna a dh'aois, agus feumaidh e a dhol dhan chròileagan a h-uile latha bho Dhiluain gu Dihaoine. Dè? Chan eil an cròileagan ann ach dà mhadainn san t-seachdain. A bheil cròileagan eile ann ma-thà? Chan eil sin faisg oirnn idir. Cha b' urrainn dhòmhsa a dhol ann còmhla ris. Chan eil màthair aige. Tha i marbh. Chì mi a bheil dad eile ann. Bhiodh dà mhadainn glè mhath, ach feumaidh e còig làithean. Tapadh leibh co-dhiù. Tha Eòghainn a' fàgail taigh Mhurchaidh an-diugh. Bidh Murchadh glè dhuilich. Cò thèid dhan taigh-òsta còmhla ris a-nis? Cha bhi Murchadh duilich idir. Bidh an taigh aige dha fhèin a-nis. Nuair a thèid thu ann, cha bhi Eòghainn anns an rathad oirbh. Cha bhi mi a' dol ann ge-tà, Iain. Ach ma gheibh Murchadh leannan ùr, cha bhi Eòghainn anns an rathad orrasan. Chan eil cròileagan Gàidhlig gu leòr ann. 'S ma chuireas mi e gu cròileagan Beurla, 's dòcha gun caill e a' Ghàidhlig. Gheibh sin rudeigin. Tha daoine ann a tha a' coimhead an dèidh clann fad an latha, a h-uile latha. Tha mi cinnteach gum bi cuideigin ann aig a bheil Gàidhlig. Ach eadar sin agus cuideigin eile nuair a bhios mi ag obair air càirdeas, chosgadh e fortan. Feumaidh tu sgur a dh'obair air càirdeas ma-thà. Tha Coinneach gus a bhith 4 bliadhna a dh'aois. Bidh e anns a' bhun-sgoil an ath-bhliadhna. Cuin a chì thu e? Aye, tha thu ceart. Tha. Tha e seachad eadar mi fhìn agus Murchadh gun teagamh. Thèid a h-uile rud a chur ceart, a Cheit. Cha tèid, Iain. Chan eil mise a' tuigsinn Mhurchaidh, agus chan eil esan gam thuigsinn-sa. Nuair a thèid rudan cho fada ceàrr, cha ghabh an cur ceart. A Cheit, chan eil Murchadh dad ceàrr a dhèanamh. Smaoinich, dè rinn e? Tha Eòghainn air a bhith a' fuireach còmhla ris, agus tha e air a bhith a' dol a-mach dhan taigh-òsta còmhla ris. Cha tèid duine a chur dhan phrìosan airson sin. Nach eil cuimhne agad air Tiriodh idir? Dh'fhàg Murchadh sinn còmhla ri mhàthair, 's chaidh esan dhan taigh-òsta. B' fheàrr leis a bhith ag òl na bhith còmhla rinne. Ach bha an rud a rinn e dìreach uabhasach. Ach cha b' urrainn dha Eòghainn fhàgail aig a' phort-adhair. Ach b' urrainn, Iain. Co-dhiù, cha bhi tìde agam airson Mhurchaidh a-nise. Carson nach bi? Tha mi air a bhith a' smaoineachadh mu chàirdeas. Agus chòrd e rium a bhith ag obair air na fònaichean nas trice, is ma nì mi sin a h-uile h-oidhche, cha bhi tìde agam airson a bhith a' dol a-mach còmhla ri Murchadh. Am bi? Uill, sin e bhuamsa airson seachdain eile. An ath thuras bidh mi ann an Sruighlea agus bidh mi a' bruidhinn ri tè a tha air Gàidhlig ionnsachadh. That's it for this week. Next time I'm in Stirling and I'll be meeting our guest learner, who is Kate Kearney. Some of you may remember her from Machair. Ach bho Bhaile Àtha Cliath, from Dublin, mar sin leibh an-dràsta, or as they say in Irish Gaelic, slán. In this programme, we introduced you to Tha e gus a bhith 5 uairean. Tha e gus a bhith 5 uairean. Tha sinn gu bhith a' dùnadh. Tha sinn gu bhith a' dùnadh. Thèid consairt a chumail. Thèid consairt a chumail. Thèid do stad. Thèid do stad. Cha tèid ar stad. Cha tèid ar stad. Thathar an dòchas. Thathar an dòchas. Feumar barrachd airgid a chosg. Feumar barrachd airgid a chosg.